Khai le bawlung thu gen lel ni. Zan ni zan a ni thum ni li sung khawng pen khamtung lamah guah zuzuk, guah zuzu i cianga i internet laite lem lo i mana tua ni thum ni li khawng video tente khang ina tun a kipan kikhin ina masana World Cup tawh kisai tua ciangciang a kisui khin group stage te i dinmun gen to nina. Group A a pen tulaitak a beisa kisui Mexico le South Africa, Tawng Africa pen Mexico in zo, tua ciangina Tawng Korea le Czechia te kisui zong Tawng Korea in zo. Ina amau tun Mexico a khatna, Tawng Korea nihna, Czech a thumna, Tawng Africa a nihna, a lina. Ina Group B a pen, Group B a pen Switzerland te pawl hina, Switzerland tawh Canada tawh Qatar tawh Bosnia tawh hina. Tulai muna zong amau a bek hua mat khat ta vive kingah ngaina, tulaitak amau tawh kikim ina a quarter pen ci om nai lo ma. Tua ciangina Group C a pen hawkhat te pawl, Scotland te pawl, Brazil te pawl hina, a bek hua hi zong Scotland in pen Haiti te zo ina, hi zong kidin kai hi, hi zong Scotland le Haiti kidin, Brazil le Morocco zong kidin. Ina ma zong hi osu zong mat khat tek vive hina hi zong munop lai mahmah ding ma. Ina osu D na leuleu, Group D na leu pen intek USA, Australia, Turkey, Paraguay cihte pawl hina, i tenga zong intek USA ina Paraguay te zo, tua ciang Australia in zong Turkey zo, tua ciang American le Australia pen mat thum tuak hina, tua lo giak in mat ngah nai lo ma. Ina amaute gial zong osu kah nading chance a dang gial sang tam zaw, tua ciang Group E na leuleu ciang pen, Group E a pen Germany te pawl hina, hi muna zong Germany bangina cisuan piana goal sagih banga zo ma hina, a khatna Germany, a nihna ah Ivory Coast, Ivory Coast in zong Ecuador zo, tua ciang Ecuador le Curacao te na mau mat ngah nai lo. Ina hi osu zong Ivory Coast le Germany osu kah thei ma. Tua ciang a osu F leuleu pen Sweden zong hoih mahmah ina Sweden te pawl hina, hi amau zong osu ciat mahmah ma, Sweden, Japan, Netherlands, Tunisia cihte ina i tenga zong Netherlands le Japan bang kidin ai cianga Switzerland, Sweden pen mat thum, Japan mat khat, Netherlands mat khat, Tunisia mat ngah nai lo. Hi osu zong munop to mahmah lai ding ma. Tua khit ciangina osu G a en to leuleu leng, osu G a pen New Zealand, Iran, Belgium cihte pawl, Egypt cihte pawl ina, hi muna Belgium le Egypt bang kidin, tua ciang a dang New Zealand le Iran zong kidin, ina mau teng zong mat khat ta vive. Ina hi teng hi osu pan zong Belgium te pawl a osu kah thei ma, ina mat bel kikim lai uh. Tua khit ciang osu H na pai to pai leuleu leng, osu H a pen Uruguay te pawl, Spain te pawl hina, hi osu zong a vekpi phial mah uh a, hi zong kidin uh ma, ina Spain bang zong hi a lamdang a Cape, bang gam i pa Cape Verde ci ma, tua gamte a naingan neu mahmah khat ina pin Spain bang kidin zo ding a ki-um mahmah. Goal zong tampi tak tun ding a zong kei bangin ka up mawh hi nang kidin. Ina amau zong a vek ua mat khat ta vive, Uruguay tawh, Saudi Arabia tawh, Spain tawh, Cape Verde te amau teng mat khat ta vive. Hi zong munop lai ding maw. Tua khit ciang osu I a pen, osu I a pen Norway te pawl maw, ina Norway te pawl pintit, Norway cihte ina Senegal. Ina Iraq in hih mawk su zong muh nop mahmah ding hi. Ina tu laitak ahih leh Norway in zong Haaland in goal nih bang tuan ina, cisuan pia tua ciang Pindit a zong Kylian Mbappe in zong cisuan pia goal nih bang tuan ina, amaute gel in mat thum tuang ngah. Tua lo a lawmte gel Senegal le Iraq in mat ngah nai lo maw. Tua khit ciang Usu J pen tuni zingsang ah kisui ina, Argentina in zong zo. Tua ciang a poi khat bel kei thugen laitak pai nai lo maw. Den khawng ciang video ten khit ciang zong na pai khin thei. A yang kei khat ciang ciang a pen kuan zo hiam cih leh Jordan in zo maw. Ina, lo, Jordan in zo kei, Austria in zo. Ina hih usu pen dena kisui masa Argentina poi bang a lamdang mahmah. Messi in a hat-trick tu in, ina amah zong World Cup ah hat-trick khat vei a ngah cilna, tua khit ciang ina hih hat-trick a khupna hang ina zong sancheng tampi tak ngah ina, World Cup tam a goal tuan tam pen ahi Klose tawh goal 16 tawh goal khup zah zong kikim ta. Ina Messi in a sawt lo a zong kheng to lai ding maw. Tua khit ciang ina World Cup ah tam a zong kum tam pen a hat-trick a khum amah cih dan. Ina sancheng tampi tak ngah in Messi bang hih poi ah hoih mahmah cih tua. Ken ina tua lo usu dangte pen kisui nai lo. Kisui nai lo ina tuate pen a hun hun gen to nin tuni ciang a kisui tua teng ci ni ina, Germany ah Kai Havertz in Messi goal thum, Kai Havertz goal nih, Haaland goal nih, Mbappe goal nih cih dan. Amau goal tam a khum tua teng om in cin, kuan goal tuan, kuan sui panat sungah ding cih zong lunglut huai mahmah in ci. Ci ni tuni World Cup ah tua thu teng tua ni tua ciang ci ni maw. Kikal a kihal khatte kitheisiam ni cih tua gen nuam ngei, lungdam ei le.